Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni dau vata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. A dau saravi ena FBC TV ka rogoci sara tale tiko ga ena Radio Fiji One na Domo i Viti. Ena noda gauna vakarautaki oqo na veiulutaga ka dau kau tiko mai, rawa ni da na dau vakelia, ka rawa tale ga vei kemuni na wekada mo ni na vakaitavi tiko mai ena veitalanoa oqo me vaka eda sema tiko kina ena yakavi edaidai. Vakavinavinaka ena noda gauna oqo, noda vulagi tiko Linda Tabuya, na marama ni Chiliva mai Kadavu. Au vakavinavinaka tiko vua na marama naita ni na rawa ni na tasereki tiko yani na ulutaga keirau na mai veitalanoa tiko kina ena noda gauna oqo. Sa kidavaki koya ena yakavi nikua. Bula vinaka Linda. Bula vinaka Nai, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai, kemuni na sarasara tiko mai na TV. Au kidavaki kemuni kece sara na yakavi nikua, au via vakavinavinaka vei kemuni marama naita ni mai soli tiko dua na gauna lekaleka oqo me daru mai veitalanoataka tiko na ulutaga bibi oqo, baleta tiko na Fiji Children's Award. Vinaka, au kila ni qai tukuni na icovi e dau soli me ka ni vakavinavinaka beka se na itavi e qarava e dua, dau raici ga vakalevu na qase. Ni o vakaraitaka tiko qori na Fiji Children's Award, rawa mada ga ni dua na kena italanoa, raici lesu oqo se qai kena isevu me vakayacori se sa dau vakayacori tiko mai na veiyabaki? Vinaka naita, se dau vakayacori mai na kena tekivu na 2010. Au mai vakamacalataka mada na soqosoqo au lewena tiko, na yacana na Vision Fiji. Na isoqosoqo oqo keitou lewe vica tiko ga na marama, keitou veivuke tiko na neitou tavi na veiqaravi, vakabibi me keitou gusudra tiko na gone i Viti. E dau levu sara na gauna vaka o ni sa kaya naita, dau levu ga na ka caka tu vei keda na qase. Ia, levu na ka ra cakava tu na gone, da kila vinaka o ira na gone, veivola tabu tale ga na ka ra cakava tu na gone. Da kila vinaka ni wasea tiko na noda Turaga me baleta na gone, laivi ira na gone me ra lako mai vei au, e, ni sa oqo na matanitu ni Kalou, e. Nodra na matanitu ni Kalou. Keitou, na neitou ibola na Vision Fiji, our children, our future. Na gone, o ira na noda, meda dau qaravi ira na gone, baleta ira na noda, era na veiliutaki mai na gauna mai muri. Da donu meda qaravi ira vavinaka, meda raica tiko na nodra bula yadua sara, me na Fiji Children's Award oqo na icovi, me vakaraitaki tiko ni na cakacaka vinaka era cakava tiko vei keda na lewe ni vanua, na nodra itikotiko se na nodra koronivuli. Na gauna a tauyavu kina mai na 2010, keitou sa mai dabe tiko na komiti oqo na Vision Fiji, keitou raica tiko ni era levu tiko na gone, levu na veivuke era cakava tiko na noda vanua, e sega ni vakaraitaki. Ko na yacana oqo na unsung heroes. Era na gone era veiqaravi tu, da raica tu ga na pepa, se da raica tu, da rogoca tu na veitalanoa. Levu sara na gone era, levu na itavi era qarava tu. Era ni vakauqeti keda na qase. Ena tavi era qarava tu. Koya gona sa mai tauyavutaki kina na Fiji Children's Award. Vinaka, o vakaraitaka ni a sa tekivu mai na 2010, ka mai yacova tiko mai qo, e veiyabaki e vakayacori tiko mai vaqo, se qai ka mai na 2010 me yacova tiko qo, sa vakavica na kena qaravi tiko na nodra dau vakaicovitaki na gone ena vuku ni veika era qarava? Qo sa me kena ikava ni yabaki qo, sa mai vakayacori tiko e vica, e rua na yabaki, e. 2010, 2012, 2014, ni sa qai 2016 qo. Keitou se, na gauna sa cicivaki tiko mai kina na kena patron, ko na yacana na patron, na peresitedi. Na peresitedi levu i Viti, o koya me patron tiko se me liutaka tiko na icovi qo. Baleta ni o koya na nona, da raica mada ga ni se qai oti qo, da se qai vakanadakuya na nodratou mai qaqa tiko na nodatou, o ratou na nodatou mai tauri koula mai Rio. Da raica tiko na peresitedi nona sa mai solia tiko na metali, e? Vata kei na icovi, koya na Companion of the Order of Fiji. Koya me vaka tiko ga ena gauna sa soli kina vei ratou, e vaka tale tiko ga kina na Fiji Children's Award. Qo me solia sara ga na icovi qo, o koya na peresitedi levu, me vakaraitaki kina na kena bibi na cakacaka e cakava tiko ira na gone. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko ena nomuni duavata tiko mai na noda gauna qo. Kila ni sa na matata tiko vei kemuni o ni na via vakatataro, sa dolavi sara tale tu ga na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Se gaunisala cava ena rawa ni basika kina e dua na gone me soli vua na icovi qo, ena Fiji Children's Award, me vaka sa vakamacala tiko kina naita Linda ena noda gauna vakarautaki. Mai na 2010 ki na 2012, 2014, ni raici lesu, e vica taucoko na gone a bau ra kau cake yani na yacadra kei na kena soli na icocovi oqo, e vica era sa bau kalougata ni ra bau taura na icocovi? Naka. Ena 2010, keitou via taura beka e via 100 na yaca ni gone e vakau mai vei keitou. Dua na ka na neitou marautaka ni gauna se qai tauyavu kina na nodra lomasoli na qase me ra solia mai na yaca. Baleta ni keitou vakayagataka ga na gaunisala ga keitou vakayagataka, keitou gole na koronivuli, na veikoronivuli kece i Viti. Ratou veivuke tale ga na Save the Children Fiji, na nodratou tiko ga na nodratou, o ira na veivuke tiko ena Save the Children Fiji, me ra kauta wavoki na fomu. Na yaco sara mai Taveuni, Vanua Levu, yaco mai Lau, i Kadavu. Ia, dua na ka na levu ni yaca e kau mai, qai na 2010, ratou digitaki ga e 10 na gone mai vei na yaca kece ya. Baleta ni kevaka au na qai vakamacalataka tiko ni na cava na, ko na veitabana era digitaki kina, e dua na tabana cecere sara. Na vanua era lai, baleta tiko o ratou na dabe, o ratou na vatulewa, na komiti ni vatulewa. Era lewena tale tiko ga na gone ena komiti ni vatulewa qo. Me ra digia ga na gone era na rawa ni tauri icovi. Baleta kila so na gauna na ka da raica na qase e sini tautauvata kei na ka ra raica na gone. Dina sara. Da vinakata o ira na gone ga me ra digia na gone. Ia tiko tale ga o ratou na komiti vatulewa era tiko tale ga kina na qase. Era qai raica tale na cava sa ra digia na gone. Ia via tautauvata toka ga na nodra na ka ra digia. Ia ya na 2010, 2012 ratou lewe vitu, 2014 ratou lewe tolu ga. Ia na 2014 e via lailai sara baleta ni a yaco tiko na veidigidigi. Dua na yabaki, ia, e sa bau yabaki levu sara ga vei Viti ni da sa mai veidigidigi tale. Ia keitou cakava ga na Fiji Children's Award. Vaka ga na kena tuvatuva. Me ratou qai digia le tolu na gone qo, ia na gauna ra sa digi kina, sa bau ra gone vinaka sara ga ra gone na veiqaravi ra cakava ena noda vanua. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko vakalevu naita Linda ena vuku ni tukutuku, ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko vakalevu ni sa matata na itukutuku eda sa rogoca tiko mai vei naita Linda Tabuya ena vuku tiko ga ni Vision Fiji, ka isoqosoqo mai biuta vata e dua na vakanananu me baleta nodra dau raici na gone ena veika era qarava. Sa dola tale tu ga na talevoni vei kemuni na wekada ka marautaki kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni gone cava era na digitaki se na mataqali ivakarau ni yabaki cava ni gone na gadrevi me ra coko ena, au na qai vakatataro tale tiko ga kina vei naita Linda. Ena vuku tiko ga ni tuvatuva ni gone ka soli vei ira na ikoroi se na icovi qo. E vakaitagedegede mai na yabaki cava ki na yabaki eda kila na gone qai dua ga e sucu ki na yabaki 18, se vakaevei na nomudou ituvatuva? Dina naita. Na yabaki sa biu tiko na fomu mai na 2010, na mera yabaki 6, e cava na yabaki 17. Baleta ni ra sa yabaki 6 ya sa ra na tiko i koronivuli, sa ra vuli tiko. Keitou sa raica tiko mai na 2010 na yabaki qo. E levu sara era dau digi ira na gone me ra biuta mai na yacadra era qasenivuli. Baleta ni ra cakacaka vata tiko kei ira na gone, ra raica tiko na nodra itovo. Na kila vinaka era gone, e levu sara na gauna ra tiko i koronivuli. Ra sini tiko i vale. Na qasenivuli qo sa ra kilai ira vinaka na gone kei na nodra iroka ni bula, na ka ra cakava tu. Dau raica sara na qasenivuli era dau biuta mai na yacadra na gone. Vaka tale ga kina na, keitou via vica na gone era yabaki 4 se yabaki 3 era biu mai na yacadra. Qai keitou sa mani digia ga me ra yabaki 6 ki na yabaki 17, baleta ni levu na gauna, na gauna sa dau biu mai kina na yaca ya, na cakacaka ra cakava tu e sega sara ni nodra duadua ga. Kila, e tiko tale ga na tubutubu se dua tale vukei ira tiko, me ra cakava na veiqaravi, e. Vaka tale kina sa ra yabaki 6 sa ra via liaci ira mai, sa ra kila na itovo, na bula. Koya kina e sa mani biu kina na yabaki qo. Vinaka, au kila ni sa na matata tiko na yabaki 6 ki na yabaki 17. Vua e dua na gone e digitaki, a cava soti me na tiko vua? Au kila mai koronivuli sa matata, o ira na qasenivuli era sa kilai ira na gone. Kevaka e dua e vakarorogo tiko mai na koro se na veikoro ni cakacaka, na cava e dodonu me digitaki kina na gone qo me kau cake mai ki na icovi dou vakarautaka? Vinaka. Vei ira na sa digitaki oti, keitou mai raica tiko e levu sara na gone ra gole mai na koronivuli mai na taudaku o Suva, taudaku ni koro lelevu, e. Vakabibi ira na tiko na koro, na itikotiko ra tiko kina, ena tiko ga na koronivuli, na koronivuli tikina, district schools. Baleta e lima se ono na koro era qarava tiko na koronivuli qo. Ra qai dau gole mai, ra mai curu i bure. Vakabibi sara e levu na gone ra digitaki mai kea, era gone ra dau veiqaravi. Ni ra sa mai tiko qai levu na ka ra cakava tiko na gone qo, era veiqaravi sara tiko ga na itikotiko vata kei ira na gone ra mai curu i bure. Ra mai curu i bure. Dua na ka vinaka da raica tiko na nodra roka ni bula, sa ra tu vakayawa mai vei ira na nodra itubutubu vata kei na nodra koro, era sa qai mai veiqaravi tu na koronivuli tikina, e. Dua na ka vinaka sara da raica na roka ni nodra bula. E levu na ka ra cakava era sega ni tarogi se kerei me ra cakava. Era sa dui cakava sara ga, tu na cakacaka ra dui cakava ga, ra sega ni ra tarogi. Au via vakamacalataka ga e dua na gone mai Sigatoka, o koya a winitaka na, tauri icovi na 2014. Qai o koya na gone yalewa, e mai tiko tale ga na koronivuli tikina, qai nona veiqaravi o koya na nona dau vukei ira na gone lalai ena veimataka. Sega mada ga ni kerei, na veimataka ra dau lako mai na gone lalai ko ra sa mai curu bure, me ra mai vuli, me qai nona cakacaka o koya na dau vakumuni ira, dau vakaraici ira kevaka eso ra tagi tu, ra sa vakanananu i vale, ra galili, me qai dau lai vukei ira tu me ra yalovinaka. Me yalovinakataki ira me ra lako mai koronivuli. Na bogi ni ra sa dau tu i na bure, qai dau lako wavoki tu na gone yalewa qo, yabaki 15. Me sa qai dau lako wavoki tu me qai vukei ira me ra yalovinaka, dau lai wili vola vei ira, dau lai talanoa vei ira, vakamarautaki ira. Kila na ka vaqo, na ka vaqo ra sega ni dau guilecava vakadua na gone lalai. Ra qai dau raica tiko na qasenivuli na itovo, na ivakarau ni gone qo. E dau lomani ira sara vakalevu na gone ko ra curu i bure tu, ra gone lalai sara. Ko na mataqali roka ni bula vaya, eda raica vei ira na gone, e tiko ga ira na iliuliu ni koronivuli vaka na prefect, head girl, head boy, sa nodra itavi sara tu ga ya. Ia qo ira na gone era sega ni soli vei ira na itutu qo, era sa ra qai cakava ga na cakacaka qo, ko ira na gone qo da vakaraica tiko na nodra itovo, da vinakata me ra kilai, me ra rawa ni vakaraitaka tale ga na itovo ni bula vei keda na vo ni keda na qase vata kei ira na gone. Vinaka vakalevu sara naita Linda, au vakavinavinaka tiko ena vuku ni ulutaga, me vaka ni raici kina na bula ni gone, na nona veiqaravi. Kaya mada mai na koro, au kila ni dou tu sega mada ena loma ni koronivuli, kevaka daru veitalanoa tiko qo vei ira na gone mai na koro, au kila ni so era dau veivuke, so era vakabula tale mai, e so tale na nodra itokani ena vuku beka ni nodra ilakolako vakagade, so beka ra vakarau luvu. Qo era wili vata tale tiko beka ga ena veika vinaka era qarava na gone me vaka na kena soli icovi? Vinaka naita, o ira na wili tale tiko ga kina, o ira na digitaki ira na gone, sega wale ga ni qasenivuli se mai na koronivuli. Ra digitaki tale ga mai na, ra ni ra digitaki mai na valenilotu, tiko na isoqosoqo ni lotu ra digitaki mai kina, Sunday school, mataveitokani, se me tiko ga na loma ni bai ni yabaki, e. Era rawa ni digitaki mai kina. Rawa ni digitaki tale ga mai na vanua ni qito, kevaka tiko na nodra soqosoqo ni qito, e, rakavi se netball se koya ga era lewena tiko na koro, rawa tale ga ni digitaki mai kina. O ira na sega ni rawa ni digitaki ira na gone, na itubutubu. Na itubutubu na sega ni biuta ga mai na yaca i luvena. Vaka tale ga kina na veiwekani voleka, me vaka da kila tiko ga e vinaka me tiko ga o ira era tiko mai taudaku ni matavuvale me ra digitaka mai na gone. Me da raica ni sega ni ra vabibitaka ga na luvedra, e, se na wekadra me digia na gone. Vinaka vakalevu, kila ni sa na matata qori naita Linda, dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, drau bula vinaka na veiwekani. Isa, mai vei beka keirau. Vakavinavinaka vakalevu, taumada vakavinavinaka vakalevu so na isoqosoqo vaqo. Nodra kauta mai veituberi vei keda na vakadigidigi tu vua na koro. Sa tiko na ivakavuvuli vei keda, ia nodra kau tiko mai na so na isoqosoqo mai vanua tani me ra mai vakavuvulitaka so na iwalewale vovou eso me ikuri ni veika sa tiko rawa. Vakavinavinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na italida, vinaka vakalevu na wekada na duavata tiko mai ena noda gauna oqo ena vuku ni veibolei, veivakauqeti tiko ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tiko ena gauna vakarautaki oqo, sa vakavinavinaka, au nuitaka ni sa na matata tiko na itukutuku oqo. Ia, ena tu tale ga na nomuni vakatataro, sa dola tiko kina na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Vei kemuni na wekada o ni gadreva tiko mo ni na vakatataro mai me vakamatailalai se vakamatatataki yani vei kemuni na veika me baleta na soli ni icovi vei ira na luveda. Au kila ni sa na matata na itukutuku ni biuta ni talida ena vuku tiko ga ni o tubutubu kei na veiwekani era na sega ni rawa ni veidigitaki. Donu qori naita, taumada au veivakavinavinaka vei koya na turaga koya a qiri mai na se bera ni daru cegu. Dina sara, na itovo sa tu ena noda bula ena koro, na tovo da vakavulici mai kina, me qai gole mai na isoqosoqo oqo, me qai mai gusudra tiko na gone, me vakaraitaki na noda itovo, ko se da vakavulici tu mai na koro, da vakavulici tu na noda matavuvale yadudua sara. Koya sara na kena inaki ni icovi qo, me vakaraitaki na noda itovo, ko se tu ga vei keda da vakavulici tu, da kila vinaka ira na gone na itabagone oqo, na itabagone na gauna oqo. Sa mai, sa dua na ka na levu ni itovo vovou sa gole tiko mai. Ia da sa sega ni tarova ya, ia e rawa ga ni da, na ka da cakava, keda na qase me da gusudra tiko ira na gone, era vakavulici tiko, era tiko na nodra bula na koro, se na bula mada ga ina koro lelevu. Era se vakabibitaka tiko na itovo vinaka, kei na veiqaravi, kei na lomasoli. Koya na ka ena kena inaki tiko ni icovi qo. Vinaka, na gauna cava ena soli kina na icovi, kevaka tuvai tiko qo na ituvatuva, na kena mai qaravi tiko qo na veitalanoa, sa na rawa ni ra qai vakalewe fomu, gauna cava ena gauna ni soli icovi? Naka. Na ika15 ni Sepiteba, na vula sara tiko ga qo, sa na mai cava tiko kina na kena soli lesu mai na fomu. Sa vakau na fomu vei ira kece na koronivuli i Viti, o ratou na ministry, o ratou veivuke mai na tabana ni vuli, o ratou veivuke me vakau kece na fomu vei ira na qasenivuli kei na qasenivuli liu, me soli wavoki na tikotiko ra tiko kina. Vaka tale ga kina na, ra veivuke tale tiko ga na golegole e lako i Lau, e lai soli wavoki na koronivuli i Lau, vata kei Koro. Da kila vinaka ni se qai wanaduki keda na Cyclone Winston. Eda ni kila na levu sara na gone era na rawa ni ra digitaki me ra biu mai na yacadra. Baleta ira na levu ni gone ra veivuke. Koya sara keitou mani vakauta kina vakabibi na vei rau na tikotiko mai Koro, vaka tale ga kina o Taveuni vata kei Lau, i Vanuabalavu, baleta ni keitou nuitaka ni ra na digitaki mai ira na gone, na biu mai na yacadra ra veivuke na gauna ni leqa ya. Io, na gauna sa cava kina na ika15 ni siga o Sepiteba, oti ga sa qai mai dabe na komiti ni vavulewa, ra na vatulewa na yaca ra soli mai. Sa qai oti ya sa qai na ka, na Okotova, sa na qai soli tiko na yaca vei ira na sa digitaki me ra taura na icovi. Sa na qai na Noveba, e dau vakananumi kina na vei ira na matabose levu i vuravura, United Nations, na siga ni gone. Ya na UN Children's Day. Koya na ka Noveba, ka20 ni Noveba. Io, ko na weekend, io, ko ga na qai soli kina. Io, se dua ga na siga tiko ga ena loma ni macawa ya. Na solia tiko na peresitedi levu i Viti, ena vakayacori tiko mai na nona vale, vale ni kovana, na vale na Government House, ena ka20 ni Noveba. Vinaka, au kila ni sa na matata sara tiko ga na ituvatuva. Kena ibalebale na vakalewe fomu sa tekivu tiko yani qo. me na laki cava na ika15 ni Seviteba. Vinaka naita, au na noqu mai dabe tale tiko ga qo meu mai vosa tiko, meu kerekere tiko vei ira na sa taura tiko na fomu. Baleta ni a sa vakau na vula o Julai, sa vakau yani, au kila ra varogo tiko mai na koro, mai na koronivuli se mai na veitikotiko. Ra kila tiko ra sa taura tiko na fomu me ra vakauta mai, kena gauna totolo sara, se bera na ika15 ni siga o Sepiteba. Kevaka e so era duavata tiko mai na gauna oqo, ka ra gadreva me ra na vakalewe fomu ni ra kila ni ra tiko ena nodra itikotiko na gone, sega ni yaco yani kina nomu fomu, na nomudou fomu. Gaunisala cava e rawa ni na tarai ira yani ni se bera tiko na ika15 na kena vakasokomuni mai na fomu? Vinaka. Rawa ni ra qiri ga mai, tiko na naba ena vei na fomu, e rua tiko na naba e tiko qo, dua na naba na 8901700, ia. 8901700, dua na naba rawa ni qiri mai kina. Ke sega ni ra, tiko tale ga na email, e rawa ni vakau mai kina na fjchildrensaward@gmail.com, fjchildrensaward@gmail.com. Dua tale na naba tiko qo, 9247710, 9247710. Rawa ni qai qiri tiko mai me na qai soli vei kemuni na fomu. Vinaka vakalevu sara naita Linda, au kila e dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka naita Nai. Ni bula vinaka. Io. Au davo tiko na tauvimate, uqeti au na itukutuku totoka drau veiwasei tiko kina kei na wekaqu o Linda. O Save ga qo i Beqa. Au, e dua ga na ka au nanuma tiko naita Nai. Ni na lai oti qo e dua na gauna, ke toka mada ga o Linda me ratou lako soqonotaka na nodra bula taucoko ira na gone. Mai soli qori vei ira na icocovi. Au sega ni ka ni vakidacala ni da raica o ira taucoko na gone qori na yaco me ra cauravou, gone yalewa rogo na veigauna mai muri. Baleta ni sa tekivu me recognize-taki na nodra cakacaka vinaka ni ra se gone sara ga. Kila ni so beka era cakava tu mai levu na cakacaka ni veimaroroi ira na gone. E tu e so na gone, qai sucu ga me sa laurai vei ira, dau loloma, dau veinanumi, dau veikauwaitaki. Ia e sega beka ni tu sara e dua na gauna me vaqori me ra lai tu na matana levu me soli vei ira e dua na icocovi, e? Me vakavinavinakataki kina na nodra vinaka. E dua ga na ka au sa lai vakasarava mai na nodra veigauna mai muri. Ena tu e so na cauravou, gone yalewa e yaloqaqa sara, e so era na rogo ena veigauna mai muri, era na saga ga me ra na tomana cake na cakacaka vinaka era sa mai laurai vei ira, sa soli vei ira na kena icocovi. Vinaka vakalevu sara naita Save ena itukutuku ni veivakauqeti ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Ena dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena iwase ni gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Au vakavinavinaka tiko vakalevu ena itukutuku veivakauqeti tiko mai ya, baleta ni mai na 2010 ki na 2016, sa ra basika se ra sa tekivu me ra laurai kina e so na gone ka soli tiko vei ira na icocovi qori e dua na itukutuku dina. Ni gauna e laurai kina na veika era qarava, sega wale ga ena itikotiko, sa o Viti e sa raica yani na veika era kilai kina na gone. Qo e dua na ka ena veivakauqeti sara vakalevu. Vinaka naita. Au via vakavinavinaka vei na wekaqu sa na nona mai tukuna tu na itukutuku ni veivakauqeti. E dina sara ni levu na gone era cakava tu na cakacaka, era sega ni laurai tu. Kei na inaki sara ga ni Fiji Children's Award qo. Au via vakamacalataka ga e so na gone era sa mai tauri icovi na itavi ra qarava. Dua na gone yalewa mai Labasa, gone yalewa yabaki 8. Se qai yabaki 8 ga, biu mai na yacana. O koya a veiqaravi sara tu ga i vale, na nona bubu sa sega tu ni lako rawa. Sa tu sara tu ga i vale. Na gone qo na veigauna kece ga e suka kina vuli e vakadodonu i vale. Mataka lailai se bera ni lako i vuli, qarava na kena na nona bubu, saqara na kena, vasilimi koya, lako i koronivuli, lesu mai. Sega ni dua na vanua na gone qo me lako kina me lai vakamarautaki koya tu ga vaka, me vaka ra dodonu me ra marau kina na gone. Veiqaravi tu na gone qo, gauna se qai yabaki 7 kina, sa mai qarava tiko ga na nona bubu, Dau tiko ga e dua na marama dau lai raici rau tiko yani me veivuke tiko. Ia na gone qo sa nona bubu a qaravi koya tu, sa qai nona gauna, sa qai mai tauvimate nona bubu, sa sini lako rawa, sa qai veiqaravi na gone qo. O ratou na mai koronivuli, na nona qasenivuli, ra sa qai mai raica tiko na itovo ni gone qo ni dau suka ga na vuli, sa vakatotolo i vale. Dau caka so na vakaitavi na Siga Vakarauwai se Siga Tabu, mera soqoni mai na gone, mera mai qito, se dua na ka mera mai cakava na gone, dau yali tiko mai na gone yalewa qo. Sa qai dau vakaraica tiko na itovo ni gone qo, ena lako ga na vakadodonu i vale, e veiqaravi i vale vei nona bubu. Yacova sara gauna sa leqa kina nona bubu, sa qai mai vakaraitaka tiko na qasenivuli qo na nona bula na gone qo. Ni nona cakacaka sara tu ga na veiqaravi i vale. Dua tale na gone, gone mai Labasa, gone tagane, dau mua ni macawa kece, Siga Vakarauwai, gole tiko na valenibula levu i Labasa. Me lai sasamaki na valenibula levu Labasa. Se lai veivuke tu ena loma ni valenibula. Vei ira na nasi, vei ira na gadreva na veivuke, era na sasamaki. Sa qai dua ga vei ira ga ra qai biuta mai na yacana. Me tauri covi. Vinaka vakalevu sara naita Linda, au kila oya na ivakaraitaki ni gone, kevaka e dua e tiko ena nomuni tikotiko, se ena koronivuli, se ena koro, e vaka toka oya na irairai ni gone, oya sa gone vinaka. Me na kau cake mai na yacana me vaka ni na sogo tiko na ika15 ni Seviteba. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Isa, drau bula na marama veiwekani. Bula vinaka. Au marautaka na veitalanoa na siga levu nikua. Au kila ni ra levu tu na luveda na isolisoli, na tiki ni bula da veiqaravi bula kina, na bula vakavanua, na bula vakalotu. E koronivuli ka na sa na rawa ni basika cake tiko na yacadra ena vuku ni vakaicocovitaki na vakayacori ena tiki ni siga sa vakaraitaka tiko o marama tauvu. Na bogi na neitou loma ni soqosoqo lotu, e oti ga na lotu ka yaco tiko na veitalanoa na veika sa yacovi ira tiko na luveda. Ka dua na ka e keitou a veitalanoataka tiko na bogi na culture ni vucesa sa tiko qo vei ira na luveda. Sa drodrova na veidraki ni bula ni da veidutaitaka vata ya na gauna da gone mai kina, da cabuka, da tauri selekava, da takiwai, da veivuke vei ira na boda, na tukada, se vei ira na tinada, na tamada. Koya sa sega tiko nikua, ia vakavinavinaka ni basika cake mai na iulutaga qo. E dina ena lailai, ena vica beka na iwiliwili eratou sa tiko kina na komiti me na soli vei ira na isolisoli. Io, na bigger picture, na kena, na iyaloyalo levu. Ena vukea me ni na kilai na award ko yaco qo, ena tekivu susu ga mai eso na bula. Me ra dau reach out na gone, ra veivuke, ra vakaraitaka na bula ko sa yali tiko nikua vei ira na itabagone, se vei ira na ra ka vakatokai tiko me ra gone ena siga nikua. Kau marautaka kina, au kila it's a right time me lako mai e dua na mataqali award vaqo ko cavuta tiko, ena vica beka ena taura, ia na kena ripple effect ena go far and wide. Bale so beka na gone era na sega ni taura na yabaki qo se na yabaki mai qo, era sa na sasaga me ra vakaraitaka dua na roka ni bula, na roka ni bula me ra gone yaga, me ra gone dau sasaga, ra gone rawa ka, ra gone vinaka. Ka na basika kina e dua na society, productive society. Koya kau marautaka kina mo drau veitalanoa na marama. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau tiko mai, veivauqeti na itukutuku, vei kemuni na dau vata tiko mai. Sa dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900, ena vuku tiko ga ni ulutaga, ka basika kina e dua na irairai vou vei ira na luveda. E veivauqeti tiko na itukutuku eda sema tiko kina na noda gauna oqo. Vei ira na vakalewe fomu, me vaka sa vakaraitaka tiko na talevoni, au sa vakaraitaka tiko naita Linda ena nodra na qiri yani. Kei na gauna ena sogo tiko kina, vakamatatataki tale mada ga ena gauna oqo, baleta e sa vaka qai kilai mai na mataqali gone vakacava me na digitaki mai na isoqosoqo lotu, mai na itikotiko se na koro, me baleta tiko na italanoa sa talanoataka oti. Na naita, au vakavinavinaka vei turaga Tauvu, na vakalevu na veivauqeti ena inaki ni soli covi qo. Dina sara na gone na gauna qo ra sa veisau sara tiko na itovo ni bula. Au via wasea ga e rua na gone rau a tauri covi rau mai Suva sara ga. Rau gone yalewa ruarua, rau se yabaki 6, rau se kalasi 1 mai vata kei dua na nodrau itokani. Na nodra itokani e tauvi koya tiko e dua na matanikuli. Matani yagona ni kuli e rairai ca sara ni da raica. E levu ra gone ra dau valilia na gone qo. Ia rau na gone qo, rau na gone qo rau se yabaki 6, ratou se kalasi dua vata mai. Yacova mai na gauna rau mai toricovi kina na 2010. O rau sa tiko na fomu 4. E ratou vuli vata tiko mai. Yaco mada na gauna, na nona itubutubu mada ga na gone qo, rau dau sega ni kauti koya mai koronivuli se kauti koya lesu i vale. Baleta ni rau maduataka na ka e tauva tiko na matanikuli qo. Rau na gone qo rau qai dau lai kauti koya tiko mai vale, rau vodo mai na basi, dabe vata mai koronivuli, rau vakamarautaki koya. Koya na koronivuli ga na Yatsen. Yatsen Primary, Yatsen Secondary School. Na vakalevu naita Linda. Ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli, ena kena vakamatatataki tiko ga yani na soli icovi vei ira na luveda, kau kila ni na tu tale na nomuni vakatataro ena iotioti ni wasewase ni gauna, rawa ni o ni na qai vakaitavi mai kina. Au sa veikidavaki tiko ena iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni sema tiko mai. Sa dola tiko na talevoni ena iotioti ni wasewase ni gauna oqo. Kevaka e tu nomuni vakatataro, rawa ni o ni qiri mai na 3220900 kei na 7732900. Au kila ni kevaka na tu na vakaraitaki ni gone era sa taura oti nodra icovi, ena vica mada ga au vakaraitaka tu oqori sa matata vinaka vei ira na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, kau kila ni levu sara era tu ena nodra veitikotiko, na veikoro, na veisoqosoqo lotu. E tiko tale ga vei ira na taledi kei na veiqaravi o ni vakayacora, se ni ra vakaraitaki. Dina sara naita, o ira na gone ra sa mai tauri icovi na 2010, keitou dau vakamuria sara tiko na nodra bula. Qo so sara tiko na tabana ni vuli torocake, university. Dua na gone tagane sa fomu 7 tiko qo, o koya sa cicivaka sara tiko ga na Happy Home, koya tiko i Vatuwaqa. Na itikotiko ya e qaravi ira tiko na gone tagane lalai era sa sega na nodra itubutubu. An orphanage, e? Na gone tagane qo, o koya na gone yabaki 6 kina, a via kauta laivi nona bula. Na gone qo a via kauta laivi nona bula, sa biuti koya tu rua na nona itubutubu. Sa sega sara tu ga ni qai nuitaka tu o koya e dua na ka vinaka me yaco nona bula. Qai mani masulaka o koya, sa mai veisau sara nona bula, mai tauri koya sara o ratou na tiko na Happy Home. Dua na marama vinaka i kea o Elizabeth Clayton sa mai tauri koya, qarava nona vuli. Yacova sara mai na gauna nona mai tauri icovi kina na gone qo na 2014. Qai talanoataka o koya na nona via kauta nona bula se qai yabaki 6 wale ga. Dua na yabaki lailai sara ya. Ia na nona mai veiqaravi tiko na Happy Home vei ira na gone lalai sa sega na nodra itubutubu. E dua na ivakaraitaki vinaka ni mai vukei ira tale na gone. Baleta ni o koya a tiko tale ga na gauna ya nona se qai yabaki 6. Mai vavinakataka sara na nodra bula na gone lalai ya. Au vakaraitaka tiko ga na matakiloloka ni bula, da vinakata me vakauqeti ira na gone na gauna nikua. Na ka vinaka era rawa ni cakava, na veiqaravi, na veilomani, vakauasivi na me kua na vucesa, mera dau cakava ga na cakacaka mera kua ni kerei. Mera cakava na cakacaka, ko na taking initiative, na yacana ya. Kila, da dau raica na qase ni ra qarava vaqo na gone na mataqali itovo vaya, e ka marautaki sara vei keda, era kalougata tale ga kina na gone, era mai vulica na veika eso, ko e yacana tiko na work ethic. Dua na, era na tamata cakacaka vinaka ni ra sa qase mai. Vinaka vakalevu sara naita Linda, vakarau cava tiko na noda gauna vakarautaki oqo, au vakavinavinaka tale tiko vei kemuni na duavata tiko mai. Oqo e sega ni yalana e dua na matatamata. Na matatamata taucoko e Viti, era vei ira na gone, era wili kece ena vuku ni solisoli qo se ni icovi qo. Io, era wili kece, naita, ko era tiko kece i Viti, mera, kevaka e dua ga na gone sa veiqaravi tiko na nodra itikotiko se koronivuli se lotu, me biu mai na yacana. Ena dabe na komiti ni vakatulewa me raica na nodra roka ni bula, se raica na ka ra cakava tiko, kevaka e mani rauta sara me taura na icovi, era na qai tukuni vei ira ni ra sa taura na icovi. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, qo tale ba. Vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu rau na turaga. Mai na noqu rogoca tiko na veitalanoa. Qo sa dua na ivakavuvuli, sa dua na italanoa, sa dua na ivunau levu vei ira na gone era na ciqoma tiko na icocovi qo mai na veikoro, ena vakatubu tale ga vei ira na cauravou se cauravou lalai mai na koro. Ni sa na rawata e dua, ena sagataki tale ga. Me na sagataki koya tale ga cauravou se goneyalewa ya. Me na rawata tale ga. Vinaka sara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Ba, ena vuku tiko ga ni tukutuku rawati tiko ena noda gauna oqo. Ni vakarau cava tiko ga ena vuku ni valu e fomu, au sa vakaraitaka tiko Linda, kei na ituvatuva ni porokaramu e vakarautaki tiko oqo me baleti ira na gone, kena ibalebale na levu ga ni gone e kau mai, na qai mai dabe vata na komiti me qai raica vica na gone na qai soli vei ira na icovi. Na itawa mi vakaraitaka tiko ni na dabe tiko na komiti ni era na vakatulewa, era sega ni tiko wale ga kina na qase, era tiko tale ga kina na gone. Dua na yabaki ya na 2012, ma dabe na komiti ni gone, ra qai so na itovo ratou raica na qase, kaya, o, qo ena dodonu sara me yaca rawata na icovi. Qai dabe na komiti ni gone, ra qai raica e sega sara ni vaka me yacova sara na kena ivakatagedegede me vinaka sara, e. E vica toka na gone ra sa veiliutaki tiko ena koronivuli, ra dua ya head boy, prefect, ra qai kaya ratou na gone, io, dina ga ni ra sa cakava tiko na itovo vinaka, ia ra cakava tiko ga na baleta ni ra sa digitaki me ra veiliutaki koronivuli. Vinaka me ra laurai ira na gone era sega ni digitaki me ra veiliutaki, era cakava tiko ga na itovo se veiqaravi e vinaka vei na itikotiko se na vei keda na lewe ni vanua. Vinaka, na itukutuku beka ga mai na Vision Fiji ena isoqosoqo ka raici vata tiko kei na soli ni icovi oqo vei ira na gone mai na nomudou rai ka rawa ni veivakauqeti vei ira era duavata tiko mai na FBC TV kei na Radio Fiji One ena yakavi edaidai. Me rawa ni ra cuqena, se na rawa ni ra malele kina me sa tekivu me ra toqatoqa, ra volai mai na gone ena vuku ni nomudou tabana kei na naba ni talevoni tale ga au na qai mai tinia tu kina ena vuku mada ni vakanananu ya. Vinaka naita. Dina ga ni tiko na inaki ni soli covi qo vei ira na gone. Ia ena sega ni ra digitaki kece na gone e soli mai na yaca. E vaka toka ga ya ni dau soli na icovi. Ia, keitou via, na neitou vakanananu ga na soqosoqo qo, e veivakauqeti mada ga meda solia mai na yaca ni gone. Baleta me vakaraitaki tiko na roko ni bula, na veika ra sa cakava, vei keda mada ga na qase na digi ira tiko na gone. A sa bau dua mada ga na ka levu meda raici ira tiko na gone. Era tiko vavoliti keda, ra cakava tiko na cakacaka vinaka. Ia, dina ga e so ga na mai digitaki na icovi qo, ia keitou veivakauqeti tiko ga na soqosoqo qo vei keda kece na itabagone, vei keda na qase, ni na loloma vata kei na lomasoli kei na veiqaravi, e tiko sara tiko ga ena seda ni noda veitikotiko kece. Me dau vakabibitaki tiko na bula ni veiqaravi ena noda soqosoqo kei na noda itikotiko vei keda kece na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara, au kila ni na cava tiko na noda gauna vakarautaki oqo, naita Linda, na itukutuku ni veibolei ka sala vata tale ga na naba ni talevoni. E so era qai rogoca ka ra sarava tiko mai qo, e vakauqeti me ra na vakauta yani na naba ni talevoni tale au sa vakaraitaka oti, me rawa ga ni na veivakadeitaki tiko ni ra na qiri yani vei kemudou, kei na gaunisala rawa ni o ni na veitalanoa kina. Vinaka, ni ra ni qiri ga mai na 8901700, 8901700. Tiko tale ga na email, kevaka ni via email mai, fjchildrensaward@gmail.com, fjchildrensaward@gmail.com. Qai ra ni vakau yani na fomu me ra ni vakaleweni, me vakau lesu mai. Ra ni vakau lesu ga tale ga mai na email, se qai dua ga na tabana rawarawa sara me vakau mai kina na fomu. Na soqo oqo, me vaka ga au sa vakaraitaka tiko, au veivakadeitaki tale mada ena gauna ni soqo, baleta oqo e dua na soqo bibi da raica mai na ulu sara ni veiliutaki ni noda matanitu, e? Naka, ni qai vakanamata tiko na mua ni macawa, na ka20 ni siga Noveba, na UN Children's Day. Na gauna ya na qai vakaraitaki tiko kina na o cei sa taura icovi, ena qai lai caka tiko mai na Government House, na solia sara tiko ga na icovi ya na peresitedi levu, o koya na patron ni veiliutaki tiko ni icovi qo. Ni qai vakanamata mai kina na gauna sa na soli kina na icovi. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka tale tiko vei kemuni naita Linda Tabuya, ena vuku tiko ga ni ulutaga ka mai golevi oqo na veivakauqeti sara vei kemuni na itubutubu, dauniveisusu, nodra raici tiko na gone, na itavi era qarava kei na veiqaravi levu ka rawa tale ga ni ra dua era oka ena vuku ni soli icovi ena ika20, me vaka sa vakaraitaki tiko, na vula o Noveba Ena sogo tiko na ika15 ni siga ni Seviteba oqo, ka sa mai cava kina na noda gauna ni Vakekeli. Me yacova da qai duavata tiko yani ena gauna ni Vakekeli ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.